Жыл мезгілдері. Бұл видеода жыл мезгілдерін үйренеміз. Seasons – мезгілдер. Spring – көктем. Summer – жаз. Autumn – күз. Winter – қыс. Кішігірім сөйлескенді оқып жүрейік. Сөйлемде қолдан. What's your favorite season? Сенің ең сүйікті жыл мезгілің қандай? Spring – көктем. What's your favorite season? Сенің сүйікті мезгіліңе winter – қыс. I like spring because it's bright outside. Мен көктемді жақсы көремін, себебі сыртта жарық болады. I enjoy skating and skiing in winter. Мен қыста шаңғы теп, коньки тебіп және шаңғы тепкенді ұнатамын дейді. Жақсы, осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар, білімді кезде арнасына тіркеліп, ағылшын тілін бірге үйрене беріңіздер. Осы видеоны төмен лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар.